What are you doing, Bauke? In English? Yeah, that's better for me. Building cheap for sheep. What? Building cheap for sheep. Oh, yeah. Oh. It looks kind of cheap For sheep. for the sheep. And there they are. Head up. Yeah, another one. Okay. Goed zo. Yes. Hij zit nog wel eens jij dat dient. Ik denk 24 in lien. Dus weet je dat? Oh. Oké, Rob, dan maar verder. Die gingen tussen terug. Zullen we hier zitten? Dan maar eens keren. Oh ja. Waar staat het apparaat, Jan? Daar toch piepjes. Ja. Dat is lang weer in. Nou ja, misschien is hij net scherp vanavond. Nee, dat is echt scherp. Normaal heeft men denk ik 10 minuten voor je. Nee. Toch een beetje. Ik heb hem nog een keer pakken. Dan ben ik wel verder. Het is er niet een keer weer warm, hè? Ja.
Zullen we baby zien? Ik denk het wel eigenlijk. Best wel. Nou, zat dat wat het is. En check. Is het Belia? Ja. Sorry. Zit er ik natuurlijk. Wat een mooi wit. Okay, this is not working. I just called an old friend of mine and she said, you better can wait till there are lamps, maybe, we don't know. Head up. And my old neighbor said the same. So we quit. Hello? Or not? We check Deutz and then we quit. For now. For now. Oh. What happened, Bauke? A wire. Is there power on the wire? Yeah. But what did you say about Belia? Well, you made a little bit of a mess of it. What? You messed up. Look at her. Nothing going on. And what did you say after that? It's like she has a blanket on her. No, with your own hair. Oh yeah, with the corona you once did my hair. So I was almost bald. Can't be hard, I saw a YouTube video, he said. And my sister is also... You said, I can't believe people have to go for 4 years to school for this. It's so easy. I saw a YouTube video of 20 minutes. I was bald. Thank you. There's Belia. There's Belia. Oh, no stress. I think she's beautiful. Nee, dat is een goeie. Zoek haar op. Nou, deze dat het netjes. Zo? Echt geen gezicht. Nee. Sorry. Ze krijgt zo'n lakai. Van het kasteel. Een lakai. Oké. Tjoeke en Kiki. Nou kan ik ze wel uit de koor. Hey, Blomke. En Baukje. En Belle. Hey. Oh. Hey Baukje.
Blomke, Baukje. Oops. Hey Blomke. Bella. What's that? Of course, it's a ship. A boat. Bye.